Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan uang sepeti untuk ongkos naik haji, sisanya buat nikah lagi. Bejawab seninen tu dua. Parak ndeq tau badeq nunin seninen. Apa nunin seninen? Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikan suami kami daripada dia nikah lagi. Sakitnya tuh di sini. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Satu-satunya amalan yang langsung Allah kerjakan adalah salawat. Dan satu-satunya amalan yang pasti diterima adalah salawat. Niki adalah pegawean, nggih, amalan saq wajib teterima siq Allah Taala. Bahasan ulama Sayyid Alawi Al-Maliki mengatakan, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salat ala nabi Muhammad." Napi bahasan beliau, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha." Semua amalan kita antara qabul, antara diterima dan ditolak oleh Allah. Amalan pelungguh sami belum tentu teterima barantan sembahyang. Amun sembahyang pelungguh siq gaweq, siq karyan, amun ndeqman tau khusyuk, ndeqman teterima siq Deside Allah Taala. Walaupun sah secara fikih, laguq ndeqman bau teterima. Silaq ketuan mangkin Bapak Ibu araq saq tau khusyuk sembahyang selapuq saq hadir niki? Ndeq teman, wah musuq mane-mane sekali. Wah musuq sekali. Wah musuq. Ndeq berusuq, khusyuk. Ndeq teman tau khusyuk. Kelas-kelas ite para jemaah ndeq teman tau khusyuk. Nendeq na ite sahabat doang ndeq naraq man tau khusyuk. Nggih, dites Sayyidina Ali dulu oleh Rasulullah, "Wahai sahabat-sahabatku, siapa yang bisa melaksanakan salat dua rakaat salat sunnah dengan khusyuk, saya akan kasih hadiah," sabda Nabi. Laguq sahabat ndeq naraq ngangkat imen gading kecuali Sayyidina Ali. "Saya, ya Rasulullah." Akhirnya Sayyidina Ali salat dua rakaat, ternyata Sayyidina Ali nggih tebeng hadiah siq Rasulullah sorban, tesuruq pileq antare kuning kance ijo. Makan-makan salam Sayyidina Ali, ternyata ditanya oleh Rasulullah, "Bisakah engkau khusyuk, wahai Ali?" "Ndak bisa," basen Sayyidina Ali. "Kembeq?" basen Sayyidina Ali, "Waktu saya salam baruq, muk pikiran sorban saq embe ya maturin ke Rasulullah. Saq ijo atau saq kuning?" Nah, niki ruen kelas sahabat, apalagi baraq ruen ite. Nah, satu-satunya amalan saq wajib teterima adalah salawat. Enggak anu wah terima siq Allah salawat. Mun iye bahasan ulama niki, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha." Selapuq amalan manusia niki, nggih, umat Nabi Muhammad bainal qabul, antara teterima, antara qabul wa raddiha, dan ditolak. Illa salat ala nabi, kecuali satu amalan yang pasti diterima adalah salawat ojok Nabi. Oh iya, wah kereng-kereng baca salawat, angkat tiang yo ning ke. Tiang niki ndeqman, masih tiang niki kena menu. Tiang niki ndeqman tau khusyuk para jemaah. Nggih, ndeq teman tau khusyuk. Engan saran khusyuk anu sengke para jemaah. Kan jaq kadang-kadang sembahyang Allahu Akbar, angkat imet, angkat gading, niki apa kena serah diri jok Allah Taala. Lalu kadang-kadang sin enggak sin serah gading doang laguq angen jambeh te lain. Nyeken sembahyang. Kadang-kadang kualen samele sembahyang, ngere sembahyang subuh. Masih ngandut, macam mun kelokeh. Sembahyang subuh, Allah Akbar. Muni ngandut malik. Bebanjuk-anjuk mau jari kembe. Macam tan sembahyang. Ndeq teman tau khusyuk. Bayangkan tiang pelungguh sami demen Allahu Akbar kembeq tangkat timet waktu sembahyang, ya serah diriq, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya, nggih, hanyalah kepada Allah. Jadi sesungguhnya salat kita, amalan kita, ibadah kita, semua kita serahkan kepada Allah. Waktu kita salat, kita serahkan semuanya kepada Allah. Akan tetapi kadang-kadang pelungguh siq serah awak, tanda ngebat laguq angen jadi serah jok Deside Allah. Iya kenan Allah Akbar, Allah Maha Besar. Tidak ada yang lebih besar kekuasaannya. Tidak ada yang lebih besar dibandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq Allahu Akbar uni leq masjid masih beleqan dunia dalam angen te. Silaq julu, mbe ruen tan beleqan dunia dalam angen, waktu sembahyang masih tamaq dunia dalam ate angen te. Tetu nate ndeq? Berarti masih beleqan dunia te. Kembeqn Allahu Akbar, Allah Maha Besar, unin angen te, unin biwih lisan te, ladang ate. Laguq kembeqn masih angen te niki dunia, karena masih beleqan dunia dalam angen te. Ndeq beleqan Allah. Ndeq kene Allahu Akbar unin biwih ladang lisan te, ndeq lantung ate te milu Allah Maha Besar. Paham niki? Mongga-nggan amalan besedekah tiang pelungguh miet-iet perangen sedekah belum tentu teterima siq Allah lantaran belum tentu ikhlas kadang-kadang. Lueq dengan besedekah ndeqman tao ikhlas. Araq tu bali taoq para jemaah. Besedekah julu jumah tamaq ape aran kepeng jok anu masjid. Meni unin jok marbot. Marbot ni sedekah kepeng ketamaq jok masjid. Yak siaran ni, oh, nendeq bae anu, laguq terserah angen maneh muni. Mau ape, mau aku tulis aran mate ndeq, nendeq ane tulis aran, enggak ambil ni hamba Allah. Muni. Hamba Allah. Ikhlas senangen dateng bale uleq bejumat, tan jelo Jumat, tan tamaq amal, mau tesiaran tu masjid nani uleq bejumat ni. Kebetulan araq temui tu balen, uleq berugaq. Nggih, marilah kita bacakan suratul Fatihah untuk hamba Allah. Nggih, bersedekah, menyumbang ke ojok masjid senilai 100.000 rupiah. Marilah kita membacakan Fatihah untuk hamba Allah, unin tesiaran tu masjid. Mun ie baruq nolek, mun taoqan hamba Allah tie ni. Ndeq taoqan bae, aku tie ni. Mun siaran diriq entan jari hamba Allah. No, ndeqman tao ikhlas. Tiang pelungguh zikir ndeqman tao istiqomah. Kadang mut zikir niki apa tu ni zikir? Kelelah, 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 kelelah kuni. Baca istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah kuni. Nauzubillah. Kadang-kadang mut zikir ndeq ikhlas. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. Yen tat zikir aden saq kadu maq, aden saq belo la ilaha. Laguq kadang zikir sekalen saq mele. Lelail, lelail, lelail. Uni. Ape kene lelail, lelail? Coba membaca subhanallah gitu aja. Subhanallah, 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 subhanallah. Suni ni. Subhanallah atau subhanallah? Angkat los pahala ni nara mau ni. Pada barang ingat teka sopo cerita araq kanak tesuruq beli timun isiq inaq tu balik piaq berok. Halo anak, beliaq timun. Apa inaq? Timun. Eh, mun pelai ke anak niki beli timun. Mau takut dan saq lupaq. Nggih, kena timun, mun sebut timun kereng-kereng sampai dateng warung. Timun, timun, timun. Dateng tu mau monte mun beli. Apa beli anak, kangkat tesuruh siq inaq beli monte uni. Oh, beli monte. Oh, kepena bau. Eh, monte mun dateng bale mo. Angkaq mentirun monte, takan si jeluang bereng. Angkaq mentirun, bolet-bolet koceng. Ngerana timun apa? Kodek-kodek bolet-bolet, makan-makan tebuka. Memonte membeli. Eh, anak, apa nik suruh, apa nik suruh beli anak? Eh, monte mem suruh kuni. Deh, kuah suruh beli monte timun oning kuni. Monte oning minaq oning. Timun oning kanak, deh kuah suruh beli monte. Coba monte oning mah. Ende kuah kena monte. Mau makan-makan. Hai salaq niki kira-kira kanak selalu meli atau inaqan? Ni lalu na inaqan anak. Anak kena salaq. Kan timun suruh beli oneq kan? Kemben beli mon. Apa tak salaq ni kanak niki salaq entan sebut ton coba adeng-adeng unin. Timun. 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 Adeng-adeng unin kena timun jandek na jadi monte. Ni lasing timun, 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 te uni. Permintaan jadi monte. Timun. Timun. Coba adeng-adeng. Timun. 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 Adeng-adeng. Ini ni jadi monte. Atau monte. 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 Coba jelap-jelap kena monte aneh. Apa jari? Timun jari. Ye tak beden. Apa kena keniki? Ye ampun amut zikir adeng-adeng. Nendek kena subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lapuq los jari ndi. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Subhanallah. Kan meno solah unin jarin kan? Ni berembe tak nak kena uni, nak zikir berembe tak nak kena huruf berembe tak tiang pelungguh sami terima pahala zikir siq Allah dia tak baca. Timun unin tesuruh siq inaqan monte mun beli. Ye jari namun jelap lalu entat ucap. Coba adeng-adeng entat. Mun zikir adeng-adeng. Adin saq araq mad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan meno? Nggih, adin saq araq mad. Adin saq kena dakan adeng. Kediq entat zikir laguq mauq pahala. Karena entat baca, ndeq salaq jari, ndeq salaq huruf, ndeq salaq arti, ndeq salaq makna. Paham niki? Oh ya, adin saq solat tepes endah. Den baraq laeq, mun zaman laeq tan salaq uni nu wajar. Mun dengan laeq niki la haula wala quwwah din tau kena meno la kawala kawala uni. Mulai araq cerite kiai laeq tecerite niki. Tu taon, taon anu wah. Mbe taon, taon anu wah. Nggih. Lauq ni si daye timun si bang. Nggih. Laeq unin cerite, naran jaq zaman laeq, zaman pelungguh-pelungguh bapaq, nenten man araq tuan guru lueq ke. Mebagian tu taoq niki. Araq kiai niki tesuruh mimpin zikir, ndeqn tao dengan niki zaman laeq. Nggih, ndeqn man araq dengan yaq baraq ajah. Bedemen tesuruh zikir, ndeqn taon yaq mulai, ndeqn taon yaq tipaq. Ndeqn taon yaq nuni tipaq, ndeqn taon nuni yaq mulai. Mun bereke, satu, dua, tiga, mulai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeqn taon yaq engkah nani. Berembe tekepengkah nuni. Mo kebetulan kiai niki tokol leq atas berugaq. Mo zaman laeq ndeqman araq selene dalem. Mo leq bawaq berugaq niki araq tanyang bebek habelu-belu ngono. Bebek ape aran? Bebek kanse. Bebek kanse, mo bekiring doang, wah kiai ndeq araq selene dalem nanti. Mo lasah no ye jarang-jarang. Lasah tan tepetokol kiai ndeq araq tipah nanti. Mo bawaq bebek. Mun kembe lalu. Semenoq-enoq mo keselek. Laeq. Unin cerite, unin cerite. Mo terorot si bebek. Terorot si bebek. La ilaha illallah, unin tinjot lalu saq terorot, stop, unin. Ongkah no dengan zikir. Nggih? Nah, iye jari engkah anu stop unin. Oh, bagus ape no stop unin. Araq ape no? Nggih. Nah, niki para jamaah nu zaman laeq, mun zaman laeq dengan ndeq tao bace menoq-menoq, wajar. Mangkin laguq lueq tuan guru, lueq ulama ye ajah, nggih. Adin saq solah-solah entat zikir, ucap, bace, zikir mun salaq unin, ndeq teterima siq Allah Taala, Mas. Bace Al-Quran mun salaq unin, ndeq terima siq Allah Taala. Napi base Nabi, "Kam min qari'in wa hum yaqra'unal Qur'an walakinnal Qur'an yal'anuh." Nggih, pire dengan saq lueq bace Al-Quran, base Nabi, "Walakinnal Qur'an yal'anuhu," akan tetapi Al-Quran sendiri melaknat mereka. Lueq dengan bace Quran laguq telaknat siq Quran, saq mun bace kembeq salaq entan bace. Mun salaq entan bace Quran, telaknat siq Allah Taala. Engan salaq artine. Laguq enggaq-enggaqan pegawean saq pasti teterimaq, yakni selawat. Baraq atur saoneq enggaqan wah pasti teterimaq selawat. Amun selawat, waye nan bejoraq pun tatiaq bace ndeq teserius masih tetep terimaq. Ye base Sayyid Alawi Al-Maliki, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salata 'alan Nabi Muhammadah." Enggaqan saq wajib teterimaq, yakni selawat. Ande nak bejoraq berembe contoh, misal, at bace ape selawat badar. Misal, napi unit ye bace selawat niki, salatullah, salamullah. Bapak-bapak bace selawat badar. Ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan uang sepeti untuk ongkos naik haji, sisanya buat nikah lagi. Bejawab senine tu dua. Parak ndeq tao badeq nuni senine. Ape nuni senine? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikan suami kami daripada dia nikah lagi. Sakitnya tu di sini. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bau nato ndeq teterimaq, nato ndeq ragu, teterimaq niki, walaupun bejoraq, hai kene menu, ulama kene menu. Illa salata ala nabi, kecuali satu amalan pasti teterimaq adalah salawat. Amun sembahyang ndeq kanggo bejoraq. Amun tiang pelungguh zikir ndeq kanggo ndeq serius. Amun bace Quran ndeq kanggo bejoraq. Illa salata ala nabi Muhammada, kecuali satu amalan yang pasti diterima adalah salawat kepada Nabi. No, an serius ya ndeq dengan niki do dakeq, terimaq side-side. Dait endah para jamaah salawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membaca salawat kepada Nabi, maka satu-satunya orang-orang yang tiang pelungguh sami basen Al-Habib, nggih, Salim As-Satiri di Yaman. Napi basen beliau, sai-sai sering baca salawat, maka bagi orang yang tidak punya guru, maka gurunya adalah bersalawat kepada Nabi. Barang siapa yang bersalawat kepada Nabi, maka akan diberikan ilmu laduni, ilmu yang langsung diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, kanak, amun tiang pelungguh bedoe ibu, bedoe bije kurang paham. Amun pelungguh sami ibu-ibu kurang paham, mut ngaji bapak-bapak, baca salawat kadang-kadang tipaq Nabi. Karena ilmu niki yang kita pelajari semuanya berasal dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, tebeng ilmu laduni. Nggih, amun dengan saq gering girang baca salawat. Dait tiang pelungguh apa balasan dengan baca salawat? Wah tejelasan dalam Berzanji saq mut baca. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Apa nin al jannatu? Bermula surga itu, wa na'imuha, dan nikmat-nikmat surga, sa'dun, akan diberikan, akan diperuntukkan, liman, bagi siapa, siapa yang bersolawat kepada Al jannatu wa na'imuha, selapuq surga, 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 selapuq surga. Wa na'imuha, nikmat-nikmat surga. En tebeng bagi sai, liman yusalli, bagi dengan saq girang baca salawat. No. Enggak anu tiang pelungguh sami laguq ndeq sembahyang. Nah, sembahyang masih araq salawat. Mbe tebaca salawat waktu tahiyat. No, isiq penting saran Rasulullah sampai tekuluq dalam sembahyang. Tiang pelungguh Rasulullah tetamaq leq dalam sembahyang. Mbe contoh waktu tahiyat, ane apa nim tahiyat? Nggih, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lil, assalamu alaika. Terus? Assalamu alaina ibadillahis salihin. Terus? Asyhadu alla ilaha illallah. Syahadat. Terus apa lain? Allahumma salli. No, tesuruq baca salawat. Piran dalam sembahyang? No, eleq sembahyang tesuruq baca salawat. Eleq dua sembahyang kadang-kadang baca salawat. Iya, entat cinta jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait ndeqman sampai jok Allah Taala, ndeqman sampai tiang pelungguh sami sampai makom makrifat. Nggih, ndeqman sampai jok makam hakikat dan seterusnya. Amun ndeq tiang pelungguh ikuti Nabi Muhammad. No, apa manik Allah dalam Al-Quran? Ya Rasulullah, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Amun, eh Muhammad, qul, katakan, baraq umat, "In kuntum tuhibbunallah." Amun tetu cinta bekangen jok Allah Taala, "Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Napi manik Allah? Qul, katakan, baraq umat, wahai Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah." Amun tetu cinta jok Allah Taala, "Fattabi'uni," tesuruq ikuti Nabi Muhammad. Mun ndeq ie entan Nabi, mun ie entan tiang pelungguh, berarti ndeqman tekangen siq Allah. Contoh mangkin para jamaah tiang pelungguh ngaku napi pelajar ilmu makrifat, misal ndeq. Laguq ndeq em gawe syariat, ndeq em care entan Nabi mem terut, ndeqman sampai jok makrifat. Nah, Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nabi no jari apa? Jari contoh, jari teladan. Amun ndeq ie care Nabi entan begawean, dakaq na maripot, ndeq naran marifat, marepot aran. Ya aran mare, lueq mangkin dengan saq wah macem-macem uni, nah, kanggo ndeq sembahyang aneh uni, ya. Nauzubillah min. Nabi wah ndeq sembahyang. Nabi wah ndeq sembahyang, ndeq doang. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Memilih tiang pelungguh sami sampai jok neneq, ikuti Nabi. Berembe care Nabi? Iya, pelajari ilmu syariat. Rasulullah ndeq nuah gawe, ndeq nuah ndeq sembahyang, ndeq nuah tinggalan sembahyang. Laguq berembe-rembe makrifat dengan niki para jamaah amun ndeq sembahyang, jan ndeq iya. Nah, ndeq teruten, berembe-rembe pangkat, berembe-rembe sorban, berembe-rembe kebeleq, imamah. Ndeq terut, paham niki? Insya Allah. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki empat. Base Nabi yaq sampeang ojok pelungguh sami, empat niki adalah ie sebagai tiang pelungguh sami kunci bahagia dunia dan akhirat. Nah, selapuq mele bahagia. Tidak ada orang yang tidak mau bahagia. Nah, pelungguh sami mangkin base Rasulullah sallam, "Arba'atun min sa'adatil mar'i." Araq empat base Nabi kunci bahagia seseorang. Manakah yang pertama? Pertama base Nabi, "Ayyakuna zaujatuhu salihatan." Pertama, namut mele bahagia Bapak Ibu mempunyai istri atau suami yang soleh, istri yang soleh. Kunci bahagia pertama adalah harus kita mempunyai istri suami yang soleh, istri yang soleha. Nah, niki syarat pertama. Ibu, Ibu, beleqan, Ibu, Ibu. Kayun ndeq semame soleh? Side harus mesolehah. Laguq ni loeqan ha toleqah. Loeqan toleh. No, harus dengan nine amun mele bedoe selakian soleh, harus dengan nine soleha. Saq mame amun mele bedoe sebinian soleha, maka side bapak-bapak harus jadi dengan soleh, dengan pacu, dengan soleh. No. Bapak-bapak, ibu-ibu kembeq ngaji ni berajah jadi dengan soleh. Ie base datoq untuk bagu laeq, pire-pire mauq ilmu mem ndeq amalan, base ndeq naraq kene beguru laeq. Ndeq naraq makne tiang pelungguh mat ngaji bae laguq ndeq naraq amal, amal ndeq pade amalan. Kenape basen ulama? Nggih, sai-sai bedoe ilmu, laguq ndeq pade amalan, niscaye ibarat lolon kayu ndeq naraq, nggih, ndeq naraq buah. Nggih, al ilmu bila amalin kasajari bila. Mun lolon kayu ndeq naraq buah, anjaq ape manfaat? Nikilah ibarat dengan saq ndeq amalan ilmu. Maka ibu-ibu mangkin tiang pelungguh sami dengan nine solehah niki araq empat ciri-ciri ni, Bu. Ibu? Kayun menjadi dengan nine saq solehah? Istri yang solehah kayun? Ah, mele guni nengah. Nggih, pertama Bapak Ibu, mem kayun pelungguh sami jari dengan nine saq solehah, harus tiang pelungguh sami tao jagaq tiang pelungguh sami adeq saq tao beng semame seneng. Ie base Nabi. Cik dengan nine ciri-ciri saq solehah niki, fa idza nazartaha sarrathu. Apabila tepandang siq semame selakian, maka bahagia semame. Ibu, mun tebale te selakian, Ibu, solah-solah, tan bepupur nggih. Nah, bekincu, Ibu. Ime nambun balsam. Nggih. Kelambi nambun kapur barus. Bulun bekejamas isiq minyak ni. Niu. Berembe entan demen selakian, mben puteq bulu, ndeqn beponjong, ndeqn bejilbab, mebulu lain julu lain bulu. Meputeq, mun ndeqn beponjong, tebararun Mak Lampir. Ini nah seneng semame, Ibu. Tanda istri yang solehah itu apabila dipandang oleh suaminya, maka bahagialah suaminya. No, amun tepandang semame seneng. Murah senyum dengan nine solehah ndeq bocong. Cung, cung. Biwih baraq penajuk. Kurang kepeng bocong. Ah, kurang kepeng, Bu. Bocong. Demen mupuk-mupuk aja lagu. Iman mupuk, biwih bace berzanji. Ih, kuat suluk mupuk, nebeq kepeng, muni, kenyesal kembali kaca dia, muni. Mun ketaon ni, unin. Mun taon pelit jande kamerari, belek kaca ni, unin. Ben tonyol, ben tangkol, ben solong, ben butang, unin. Nauzubillah, Ibu. Tande dengan nine solehah empat. Apabila ente serius siq selakian bahagia, Bahagia. Ibu berembe entan bahagia selakian entan. Nggih, dait dengan mame endah mun mele teleq senine, adeq saq solah, beng kepeng senine tentang dengan. Ni kepelit, jadi semame. Jadi semame kepelit. Ibu, bapak. Nggih, bapak-bapak ni inget-inget bapak. Mele sebinian enges beng kepeng. Mun paran montor doang bade teservis siq bapak-bapak, sebinian masih harus teservis. Berembe care teservis? Beng belian ajin pupur, ajin kincu. Oh, belian beng ajin sabun, adeq enges senine. No, bapak-bapak. Mele teleq senine, ndeq odak laguq nie kepelit. Tetu napi ndeq? Berembe tande ne merebet, diminta kadu nine wah tesalin, oh. Oli. Aduh, sugul pendet tenang. Demen wayen tekadu merebet. Demen tetunggak montor kena, ngapa kena? Wayen tekadu merebet. Sugul entut. Ndeq wah tepupur, ndeq wah tetoli, perlu dengan tetoli. Nggih, bensin, montor kena. Apa je memeraos ini? Nggih? No. Angkaya ibu-ibu masih meno, ibu nggih, peririk diriq, jap diriq. Bapak masih harus tiang pelungguh sami. Nggih, harus peririk diriq masih, berembe entan dengan nine jaga diriq, entan ite jaga stamina ente, jaga apa balung ente, jaga tenaga ente. Nendeq saq demen doah toaq mun daraq balung, demen taek den tau entun. Tau entun den tau taek. Taek lasah kena, tapi kena. Angka araq dengan meni unin. Amun dengan mame umur 60 sampai 70, ie aran pegangan hidup uni. Amun 30, meni unin, amun 30 sampai umur 40, ie aran pegangan hidup. Laguq amun umur 40 sampai 70, ie aran nggih pegangan mati. Ye uni, pegangan untuk mati. Apa kena mun ketuanan kan batur sene. Kembe nampe amun umur 60, umur 30 sampai 50 taun ie aran pegangan hidup, engan amun tetegel irup penuni. Mun tetegel irup pen montong. Nggih. Laguq amun wah umur 60 sampai 70, ie aran pegangan mati, dakaq tetegel dini irup. Mati, mati di daruan merepet. Ah, no ibu, nah berembe entan mangkin ciri-ciri orang yang bahagia harus mempunyai empat. Yang pertama, mempunyai istri yang soleh. Ibu tiang pelungguh sami bahagia rumah tangga niki sehingga sabda Nabi, nggih, baiti jannati. Sering Rasulullah mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Kenapa Rasulullah mengatakan baiti jannati, padahal rumah Rasulullah tidak mewah seperti tiap gedeng pelungguh sami? Ndeq mewah gedeng Nabi, laguq selalu Rasulullah menyebut baiti jannati, rumahku ibarat surgaku. Kenapa? Rasulullah menemukan kebahagiaan. Walaupun Rasulullah jelek rumahnya, biasa sederhana rumahnya, tetapi Rasulullah menemukan bahagia bersama istrinya. Kenapa? Perempuan yang solehah, suami yang soleh. Berembe akhlak Rasulullah jok Siti Aisyah. Siti Aisyah niki para jamaah, amun ie pupuqan, tatapan, nggih, apa selakian, apa anteq kuacen Rasulullah misalnya pupuqan, selakian niki pakaian atau Rasulullah, maka Siti Aisyah niki mencium nggih pakaian suaminya sebelum dia, apa aran niki, menyetrika, misal sebelum dia apa pupuq niki tatap. Mencium julu si Siti Aisyah, dia cium misal sorban atau kelambi Deside Nabi mun siruq ke julu. Mun tempel leq sangke. Sehingga nggih Siti Aisyah niki digelari ya Khumaira, yang kemerah-merahan pipinya. Kenapa pipinya merah? Karena dia selalu setiap mencuci baju suaminya, maka dia cium dan dia tempelkan di pipinya. Itulah Siti Aisyah. Wah, baraq meno, Ibu. Mama popoq selakian, popoq apaan pakaian, wah, sirukan dulu. Ih, anu kebai sabu, narang. Ih, abu, nuri. Angkaq letak lalu, semame, bejemit-jemit. Pakaian semame, nyan demen, mun isi nyan kanggo. No, Ibu, tiang pelungguh no Siti Aisyah. Dan Rasulullah begitu juga. Berembe akhlak Rasulullah sehingga dia mempunyai istri seperti Aisyah. Rasulullah juga, para jamaah, ketika beliau pulang Rasulullah dari dakwah, para jamaah. Wah, Rasulullah tengah malam menoleh niki. Nggih, tengah malam men pulang dakwah. Sehingga Siti Aisyah istrinya sudah napi aran tertidur. Wah mesare nggih. Sai mesare? Siti Aisyah. Maka Rasulullah sallam tidak membangunkan istrinya. Nggih, demen wah apa aran niki ketok lawang si Rasulullah. Demen wah ketok lawang si Deside Nabi. Mun dengah sebinian, mun pirangen sebinian niki ndeq naraq meleq, maka Rasulullah tidur di depan rumahnya, di teras rumahnya. Kedua tan mesare Rasulullah, mau apa jari anu Rasulullah niki galengan para jemaah ime, dia hamparkan sorbannya. Nggih, lalu Rasulullah tertidur. No akhlak Rasulullah, Ibu. Tengah malam jam 2 tan anu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq berdakwah lalu ngaji. Ndeqn bani dodok sebinian. Takut terganggu sebinian. No akhlak Nabi, bapak-bapak. No side bapak-bapak ande molek jam 1 malam. Mun ndeq em tebuka lawang. Berembe jari lawang anu. Ele maru Jawa side wenselan. No akhlak Nabi Muhammad. Sehingga Siti Aisyah membuka pintunya. Ternyata bagaimana kagetnya Siti Aisyah demen serioq Rasulullah mau mesare leq julun lawang. Rasulullah demen serioq sebinian ndeq silin ndeq menggah Rasulullah sallam. Bahkan Rasulullah meminta maaf kepada istrinya. "Wahai istriku, maafkan saya, saya pulang tadi malam terlambat. Maafkan saya, saya tidak bisa menemani tidur." Ye, ye basen Rasulullah. Ndeq tao anu em tedem ibi, maaf, senine ke basen. Nie ndeq maaf, padahal sai salaq niki senine atau Rasulullah. Sebinian Siti Aisyah yang salah karena tidak membuka pintu rumahnya. Laguq Rasulullah bejulu ndeq, no akhlak Nabi Muhammad kepada istrinya. Begitu juga Siti Aisyah. Nah, yang pensilaq pelungguh mut mele keluarga sakinah mawaddah warahmah, maka satu-satunya nggih tiang pelungguh syarat yang pertama adalah mempunyai istri yang soleh. Setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri saleha perhiasan terindah. Ah, macam lalu nak nine-nine seni ya. Yang gua coba. Angkano setiap keindahan perhiasan dunia. Basen Rhoma Irama menyanyi, setiap keindahan adalah perhiasan dunia. Nggih, ad-dunia, nggih, ada dunia ini adalah perhiasan. Setiap yang indah adalah perhias, dan sebaik-baik perhiasan adalah istri yang soleh. No side ibu memtawan diri perhiasan. Side dengan nine, ibu-ibu ibarat perhiasan. Seharusnya perhiasan itu dijaga. Nendeq pada buka aurat, ibu. Side nu ibarat perhiasan. Perhiasan nu anu mahal, ibu. Mbe tan tekoloq perhiasan tu dalam etalase nggih. Tekunci. Wah melalu beli emas, ibu. Wah melalu beli kalung. Amun melalu jok tu renteng peraye mbe tan beli kalung niki solah tan tekoloq. Tekunci. Den kanggo tedemak mun ndeq tebeli. Laguq dengan nine care mangkin anu muraq-muraq, ibu. Mahalan impung manok dait impung manusie. Tetu natun ndeq? No, ibu-ibu, barang siapa yang memperlihatkan auratnya, satu rambutnya, satu helai rambutnya diperlihatkan, maka empat keluarganya masuk neraka. Sai-sai dengan nine, ya pulang. Sai-sai dengan nine pesenggitan bulun, suat, empat keluarga tame neraka. Termasuk yang kelima adalah ibunya. Mbe saq pertama, sai tame neraka, pertama zaujatuhu, suaminya. Semame tame neraka gara-gara side, Bu. Kedue, amaq. Nggih, ketelun, inaq. Keempat, semeton amaq. Kelime, semeton side. Tame neraka gara-gara suat bulu. Mau apalagi nak selapuq bulu pesenggitan, Ibu. No, perhiasan niki harus ditutup. Nendeq tiang pelungguh girang lalo sugul bale ndeq bejilbab. Nah, Ibu. Sai-sai dengan nine ndeq bejilbab sugul bale, suat bulu senggitan, maka para jemaah lemaq lime keluarga ni tantu jok neraka. Termasuk nie endah. Nauzubillahi min. Ni mangkin tiang pelungguh sami beratur sebaruq mahalan manuk. Impung manuk dait impung manusie. Mangkin coba mun manuk ande te beli manuk jamaq misal mangkin. Hai te beli manuk. Kemance lalu paleq julu nggih. Kemance te bau, kemance te timpan, kemance demakan semet tali sit apa semet. Den mah senggitan impung. Demen wah menu para met goro kan julu. Apa senggitan impung manuk den mah. Harus teseduh julu sayangan. Terembot bulu ni yang pensenggitan impungan. Laguq mun manusie mangkin anu dakaq aman ndeq beli nan langsung anu senggitan tu kelueq nanti. Nauzubillah min zalik, lueq dengan mangkin tirut film India. Lain leq TV doang taon mangkin leq TV kelueq ente lombok. Nendeq para jemaah saq bajang masih mame meno, bajang-bajang, ni haq bajang-bajang. Nendeq girang semir burung tati, si bereng, isi bereng, isi kuning, isi macam. Si beaq macam, tengkanak mangkin bapak-bapak semir burung. Nggih, nendeq haq meme-meme. Bajang-bajang meme-meme. Mangkin nine meme. Meme kance nine. Nggih. Ha nine-nine sama meme-meme. Nggih, amun tiang pelungguh sami kene diriq kanak, nggih, jari dengan beriman, tao bedelile al haya'u minal iman. Kan iye wani tajah hadis al haya'u minal iman. Rasa malu itu adalah bagian daripada iman. Laisa lahu hayaun fala dina lahu. Barang siapa yang tidak punya rasa malu, maka dia itu adalah binatang. Maka tidak ada imannya. Orang yang tidak punya rasa malu tidak ada imannya. Orang yang tidak beriman, maka orang itu sama seperti orang kafir. Mangkin lueq dengan ndeq naraq lilen, para jemaah. Nggih, saq mame bajang-bajang, entan haq banting-anting, saq macem bekeriut. Saq betondang, bajang-bajang, mangkin bekeriut, bekalung, kadu ranti, laeq enggaq anu taon beranti, bekalung, siq ranti, nu haq benen empat, nu apa aran? Nu, bubuk. Mu kenen sas gagah lalo, kenen haq solah lalo, apa ni kete? Irung ngan cepek. Ember. Amaq lu ngaus. Bebeang bulu, makan-makan, memonton, mestinding-tinding monton. Apa jarim? Apa yang oh, kena lalo, solah lalo, entan paran diri. Mo saq nine masih meno, ndeqn bejilbab. Bebeang bulu, ndeqn nyocok. Ndeqn irung ngan cepek, mben dendeq, mben bereng, mben tangkul, mben solo. Mo demen ndeq kadu jilbab, kena saq solah lalo rue. Nah, dengan turis no, para jamaah wah iye ruen bulu, beang, ndeq dapet beang diriq, dapet turis die. Turis no iye ruen bulu, ndeqn wah pebeang, ndeqn wah semir, iye ruen bulu. Kembeqn sesuai, iye ruen kulit ndait ruen bulu. Kembeqn para jamaah turis no berembe ruen kulit, iye puteq. Iye puteq mensawang beaq kuning kan, dengan turis niki puteq kuning. Mun ie mben bereng gigi dang puteq. Ngebulun kuning ni nyocok bae. Wah, bulun meong ruen. Mangkin mata barang-barang kanak ni ndeq kembe ndeq bejilbab, kembe bayu orang dapur ni nak bulu kuah rebonding ni. Apa ada bonding? Wah pekeriting anu ni, wah kajengking anu ni, apa te kena ante tahu. Nauzubillahi min. Ibu-ibu, nah, kembali jok pembahasan saq baruq. Pertama, amun mele tiang pelungguh sami senang bahagia. Pertama, mempunyai suami atau istri yang soleh, solehah, dan suami yang, ciri orang wanita yang solehah itu ada empat. Yang pertama, apabila dia dipandang oleh suaminya, bahagia suaminya. Nah, berembe entan bahagia semame, ie entan adeq saq termasuk perempuan yang soleh, solehah. Berembe care tiang pelungguh merjap leq bale. Nendeq saq adeq sugul bale jaq kesolahan entan. Deq metu dalem bale jaq odek. Odek. Maraq jamaah tiang toaq merariq becerite. Wah, pade toaqan merariq, pade mate senine, pade bedoe baiq. Merariq kembe tiang jaq suruq. Eh, papuq ne. Merariq kembe ne, wah, toaq bain kun. Dakaq saq toaq laguq hai runguq mun nike. Angkaq ie ne baik kesusah, kedue aku meno adeq merariq, men merariq ente tu. Mo pade toaqan merariq, senine umur 50 taun, saq mame wah umuran. Wah toaq wah sekitar bawaqan siq 60 lebih umur. Toaq, wah jari papuq. Mo demen malem pertame, mo. Laeq ndeq wale to ngaji, mo demen wah semingguan, te mo kawin, aku kawin. Mo leto ngaji, mo ketuan, terus papuq ne. Pade toaq merariq ndih aoq bain kuning, kan side suruq kuning aoq. Berembe jaq malem pertame, mo ne ketuan. Eh, ndeq semal cerita anu ni. Eh, maq semal cerita bain kuning. Kembe ndeq semal lo ne cerita be papuq ne. Melek setaun ne, kediq-kediq aneh ne. Angkaq mem cawa ni mayam pecame ni papuq ni bejilbab, ni njem beponjo, ni mo ceyok buyu ni ambun minyak jamaq uni. Mase papuq aoq bain kuning ni, ambun canyak, ambun bulu papuq uni. Segera hana menu lalu aoq ni. Mapun nim kene jari malem pertame. Ai menyiu nye kenye papuq jari, napun nim kene. Eh, ai uni nye. Coa ni linu ulu me rapetan ibu itu muni. Ta linu ulu rapetan ibu. Kerah na iyo nim papuq aoq bain dia nuni kenye nuni. Mok seyok buyu payah nya sengeh jaju nuni. Wah, ambun tanya, ambun buyu, papuq muni. Mo teq ane, elen bulu, mari uni, teq ane, nin bui, temuni. Kembe em kene meno papuq, sengehan ambun bui, nin bulu. Nauzubillah. Neneq sama no, no kenang ibu-ibu. Bulu ente sero kambun ta, ime nambun minyak jamaq. Mo berembe tanah demen selakian, mederek am, ibu. Sengehan ambun buit, dait bu. Nauzubillah min zalik. Nah, niki syarat yang pertama, tiang pelungguh menjadi perempuan yang soleha. Yang pertama, apabila dipandang suaminya, maka bahagialah suaminya. Yang kedua, wanita yang soleha itu syaratnya yang kedua adalah faida amartaha. Apabila tiang pelungguh sami diperintah oleh suamimu, maka ata'athu, maka pelungguh perempuan napi aran tiang melaksanakan apa yang diperintahkan oleh suamimu. Nganine ibu-ibu, ibu-ibu niki nggih, ibu-ibu, inaq-inaq tiang, mun bedoe selakian, masih irup selakian, ibu, amun teperintah isiq selakian, ape nin peperintah selame niki solah, maka tiang pelungguh wajib empati. Ye dengan nine saq soleh, ande tesuruh piaq kupi, piaq kupi nggih. Ande tesuruh nendeq nimbang. Ni kadang-kadang tiang pelungguh sami uleq selakian leq bangket mai piaq kupi, anu. Amaqan base. Nggih, inaq anu nin selakian tiang pelungguh sami. Eh, kekuatan ngupi, anu ye pembereng tie uni. Nggih, nauzubillah min zalik. No, dengan nine saq solehah girang ndeq pati selakian. Amun araq kemeleq selakian, ndeq girang pati. Niki saq kedue. Saq ketelun para jamaah, ciri perempuan yang solehah itu apabila فإذا غاب عنها حفظته في نفسها. Nggih, apabila tiang pelungguh sami, nggih, apa aran, semamet niki lalo sugul leq bale, maka taun jagaq, apa aran niki, taun jagaq diri. Taun jagaq, apa aran, keluarge, taun jagaq مالها, taun jagaq harte duit bande semame. Mun araq kepeng semame ndeq bani bait, walaupun semame ndeq araq. Ni kerang dengan nine laun araq leq kantong semame dait kepeng ngen mupuk, ndeq baraq semame. Araq girang menu, Ibu? Nah, maling aran. Maling. Araq ente? Araq. Mun araq dait kepeng, mun ndeq girang baraq semame, araq. Mun ni kadang laun ni men sugul selakian, wih, oh, imen, gua segase macem men ganggang. Mun ndeq men ketuan si semame, mbe araq kepeng, kuite mbe lain uni. Wah, mendele kepeng kete inaq anu ni, mun ie silian malik. Eh, kuah delet kepeng uni. Ndeq kuah delet kepeng. Sang ie no sin pengiring bebalu no tu uni. Padahal semame ndeq luah. No, pesalaq semame. Nggih, padahal tetu wah, Pak. Nauzubillah min zalik. Berarti dengan nine no ndeq ciri-ciri dengan nine solehah, saq ndeq tao jagaq duit bande semame. Saq nomor empat, ciri dengan nine saq solehah, tiang pelungguh sami, apabila tiang pelungguh sami nggih ndeq demen eleq sopoq pegawean selakian aran tat salaq, maka tiang pelungguh sami berubah. Ie ciri dengan nine saq solehah. Nikilah yang pertama, syarat bahasa Nabi dengan bahagia empat. Pertama, bedoe keluarga saq nggih senine soleh, solehah, semame saq soleh. Yang kedua, وأولاده أبرار. Kedua adalah bedoe anak saq soleh dait soleh. Nah, ie ampe tiang bahagia irup dunia akhirat niki. Kedua adalah bedoe bije jari putra-putri yang soleh solehah. Mudah-mudahan anak-anak putri-putri, putra dan putri, siswa dan siswi yang hadir pada kesempatan ini yang sekolah di madrasah niki, mudah-mudahan menjadi putra-putri yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Pire syarat amut milih anak niki para jamaah, anak niki jadi kanak saq soleh solehah, empat syarat, Ibu. Berembe care namut milih anak solehah, ie syarat saq kedue bahagia rumah tangga. Pertame, bedoe anak niki أن يحسن اسمه. Pertame, beng aran anak saq solah-solah. Ie syarat amut milih anak soleh, soleh. Ape pertame? أن يحسن اسمه، أي اسمه. Pertame, pesolah aran. Amut bedoe anak sugul nine, aran niki tiang pelungguh sami, nggih bedoe anak nine, awali nisi Fatimah. Awali nisi, ape aran niki? Siti atau tiang pelungguh Saidah sebenar nggih. Siti ni Saidah. Nggih, Siti awalan nisi Sayyidati, nggih, Sayyidati. Atau pelungguh sami aran-aran putri-putrinya Rasulullah sallam, Fatimah, misal Zainab. Nggih, ie aran niki. Nggih. Laguq neng kanggo care nani. Araq aran Fatimah tu bali mimo kurin po dengah. Araq aran Aminah ino kurin empun. Eh, naraq kena. Mbe tan menton care mangkin mun bedoe anak nine leq TV. Ape aran artis Prilly Ratu ape? Kansina, Kansina ape aran? Mu anak mben toleq, mben buke, mben nyenyi. Irus ngenduk. Ya aran Prilly no ni wala. Den nyocok. Mun mame Abdullah Muhammad aran awalan nggih, Muhammad sai misal. Nggih, Muhammad Fajri. Ah, baun Rifki misal kan. Muhammad Faqih, Muhammad aran ulama misal nanti. Au. Muhammad. Ni ape aran anak kan? Araq leq zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Dengan ngelapor waktu jari khalifah Sayyidina Umar. Araq dengan ngelapor tempuk isiq anak. Meni basen dengan niki, "Wahai Umar, yaq ngelapor jok side." Ape araq basen Sayyidina Umar? Wah tempuk isiq anak. Oh, basen Sayyidina Umar. Wah tempuk isiq anak, mbe anak kemani, mbe ente lain pelai baruq. Oh, yaq ketuan juluq basen Sayyidina Umar, ampek yaq sidang anak. Side ketuan jari dengan toaq juluq. Mem taon hak side jari amaq jok anak. Ndeq taon uni. Semaiq maq tempuk siq anak. Araq pire syarat ne Umar? Empat, basen Sayyidina Umar. Pertame, memilih anak menjadi dengan soleh. Pertame, soleh dan solehah. Pertame, pesolah aran anak. Ketuan nani, kamu side hai aran anak. Iye basen Sayyidina Umar. Side hai aran anak, hak empuk kenu, hak empuk kenu hai aran anak, hak empuk kenu. Anu aran Hufasun ni. Ape kenen Hufas nu bahase ite? Kenculit kenen anak. Kencuk. Semaiq maq tempuk siq anak mun kenculit aran nu ni. Ape ni empuh anak kenculit aran. Ndeq mene bawaq puntiq taoq puntiq uni. Mobil telair, mobil aran anak kan. Semaiq nak mukul meleser-meleser ni momo. Nauzubillahi min. No, ibu, amun milih anak niki jari dengan solehah, pertame, ayyuhassin ismuhu, pesolah aran. Mun tempuh anak, nenah neneq macem-macem, mun tempuh anak. Kebetulan lueq kanak niki, nggih, mudah-mudahan jari kanak saq soleh-soleh. Yang pertama, harus engkau memanggil anakmu dengan, nggih, suara yang, panggilan yang baik. Nggih. Ibu mempuh anak kemendeq, girang tiang pelungguh sebut aran binatang sen. Lueq muk dengah tu bali ya araq niki. Demen bian-bian suruq anak kelampang ngaji, demen timbal siq anak, mu aran-aran hewan, hai leq bekampung-kampung nu ape aran? Moteq. Ya Allah. Maraq ning itu bali tu, wah tu. Taon. Memeniun demen lampaq ngaji anak. Eh, anak, bahu oleq uni anak. Yunin puh anak. Anak menoq nu, anak bubuk. Eh, bahu oleq uni anak. Ndeq, kunin anak, kata timbaq. Yuk kenoaq nani anak. Demen mah beleq betak kemuk kenoaq nani. Lampaq ngaji dengan. Ndeq kemas uni ndeq. Eh, mun taon amaq antoaq, mun demakan, anu niki anak kenu pecut. Anu, anggu-anggu sin paleq anak ni. Mun lelah laloq amaq, oleq uni nean, eh, anak bahu, muni tu. Ndeq, kuni, ndeq. Sire bengel nani uni, mun tae, mun paleq anak, ih, mun paleq. Mun taon amaq anu atoaq, mun taek jok anak, anu no, paoq, kan, araq paoq tu bali. Ih, len taek anak niki wah bian-bian, wah, dengan wah lampaq ngaji. Demen taek dateng atas mane. Eh, kuning kenjeq amaq, taek aneh muni. Entun anak bahu muni. Ndeq kan tun uni anak kene nimbal tu atas. Kembe mande mele entun, amaq bahu ni bawaq uni. Ndeq kan tun amaq base. Mau coba ie kenaq ndeq unin kanak niki kenaq menurut tiang. Kembe, amun anak kenu bahu, gerana amaq manusie. Cocok kena tun ndeq? Cocok kena. Gerana manusie amaq mu bahu jari semenoq anak kan. Kan mun anak semenoq jaq, berarti amaq binatang no jari. Nendeq empuh anak, nendeq bae salaq angen, demen salaq angen, nendeq bae sampe sugul unin tiang pelungguh sami kene, eh, anak meneq, eh, anak. Lueq amaq saq benunin ngempuh. Lueq inaq saq macem unin. Karena ucapan seorang ibu itu adalah doa. Eh, dengan nine, eh, dengan bapak-bapak, nine-nine selapuqan tiang pelungguh mun bedoe anak. Nendeq empuh anak, raden base, mun bau tiang pelungguh bedoe anak, kamu nine. Eh, ustazah base, mun mame anak, eh, tuan guru base. Berembe-rembe kebengel, ketelen, nendeq bae tiang pelungguh masugul uni tekene kasar-kasar. Engan amun boteq uni tampuraya niki. Sere tele anak. Karena ucapan dengan toaq niki adalah engan iye base Rasulullah sallam, "Doaul walid ala waladih kaduail anbiya ala ummatih." Unin dengan toaq jok anak keno, iye makbul baraq anu kunyi awor apuh, iye siq kemakbulan para jamaah baraq doe Nabi ojok umat. Iye base Rasulullah, "Doaul walid." Doe dengan toaq ala waladih, ojok anak, kaduail anbiya ala ummati. Baraq kemakbul doe Nabi ojok umat. Ape kene niki? Isiq makbul doe inaq jok anak, ape-ape nin sugul inaq uleq ucapan dengan inaq atau amaq, yan mujarab, yan makbul. Yang penaraq tu bagian lauq laeq meni unin puhana kan. Zaman laeq iye rarang saran makanan, Ibu. Iye rarang makanan. Mu araq laeq niki empiq kan empiq. Mun koloq nileq, ape aranu, pawo, mun gantung. Mun koloqan aiq, mun koloqan sie, ape aranu? Pendem. Rendem. Mun tu jaq anu aran tu bat, jaq ape aranu keluku ni. Ah, pendem, rendem. Rendem, nggih. Care laeq niki masih rarang nasi kanduq. Mu ndeq baraq anak, nah anak masih lapah kan laeq dengan. Mun kerem bae nasi niki, empiq niki. Mun koloqan sie. Nah, mun teleq si anak, mun taoqan, taoqan, mun pelaiqan. Mu inaqan kelapahan, mu iye nah unin, inaqan bekuih. Eh, maling unin. Iye unin empuh anak. Seketika langsung makbul doe demen beleq kanak niki mu maling. Mu demen wah menu awal jaq inaqan julu, mun paling kepeng inaq, mun paling bait kepeng amaq tedu-tedu. Ngoneq-ngoneq bait kepeng dengan. Ngoneq-ngoneq beleq-beleqan, mun paling kaun sampin dengan. Ngoneq-ngoneq, montor, mun bait, mun kendaitan, mun temate anak niki bage lauq. Jari maling. Ternyata para jamaah, wahan kene menu inaqan laeq, kene menu. Eh, maling unin kene anak. Betetun jari maling. No, yang pendengan ine, inaq-inaq, amaq-amaq, mun bedoe anak, nendeq bae, empuh anak sembarangan. No, sudah, sarah niki, sesudah, seleq tu, Mekah. Araq niki jari imam Masjidil Haram. Niki ternyata leq riwayat hidup Sudes niki telen laeq waktu sakodeq. Laguq inaq ndeq nuah salaq unin, ape unin doe anak dakan bengel. Mudah-mudahan madem jari imam tu Mekah lemaq unin. Berembe-rembe ketelet, mudah-mudahan jari imam. Dakaq leset anak laguq ape unin anu an sugul, mudah-mudahan jari tuan guru, mudah-mudahan jari ulama. Mun leset anak kan isi inaq laguq biwih napu ni, mudah-mudahan jari tuan guru, tetu jari imam Masjidil Haram. Sudes ah. Ya ampun ibu-ibu, nendeq salaq oh, iye pertame, solah-solah uni empuh anak. Kedue, namun mele bije jari jari kanak saq soleh-soleha. Kedue adalah tiang pelungguh muallimahu. Kedue ajah anak, kata. Ajahan anak, ilmu ape paling pertame saq wajib tiang pelungguh adalah ilmu agama, ilmu din, ilmu syariah. Nggih, ajah anak. Mun ndeq tao ngajah, lalu serah jok tuan guru. No, saq kedue ajah akhlak, adab. Nah, niki saq jarang mangkin. Saq nomor telu, saq nomor empat, insyaallah lemaq sambungan malik nggih. Mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih tunas ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sudah sareng-sareng berdoa.